Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pa Times TV, TTV, ndipo kupatsirani ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba nayi mitu yake. Amartha Chizuma ali ndi zaka zitatu zokha kuti abweretse kusintha pa ntchito yolimbana ndi ziphuphu ndi katangale m'dziko muno. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma m'nyumba ya malamulo Kondwani Nankhumwa wati sanakhutire ndi uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera potsekulira nyumbayi. Ndipo mu nkhani zina mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindikanso zakufunikira kwa maphunziro a ukachenjede pa chitukuko cha dziko. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tete ndikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano, Amartha Chizuma ali ndi zaka zitatu kuti achepetse kapena kuthetseratu mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale m'dziko muno ngati mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB. Achizuma ene ake atsimikiza kuti alibe nthawi yotaya pofuna kuti nzika za dziko lino zikhutire ndi ntchito yawo. Deogratius Mmana walemba ripoti limene wawerenga ndi Blessings Mpinganjira. Achizuma ati ayesetsa kuthana ndi ziphuphu komanso katangale zomwe ndi mdani wa chitukuko komanso kubwezeretsa ndalama zomwe zinabedwa m'maofesi aboma. Iwo ati akufuna kuti anthu ogwira ntchito m'makampani komanso m'maofesi aboma adzigwira ntchito yawo modzipereka komanso mokomera Malawi zomwe zithandizire kuthetsa ziphuphu m'dziko muno. Makesi amene mwina ali ku ACB amene pakutchulidwa ndalama zambiri ndipo kuti pali evidence yonena kuti ndalama zotikhoza kuzilandira tizikhoza kubwezedwa ku mtundu wa Malawi amene ndikufuna kuti nditaona kuti tichitike nawo kwayambirirako. Ali ombudsman Amartha Chizuma anafufuza komanso kubweretsa poyera malipoti omwe amaonetsa katangale komanso ziphuphu maofesi aboma monga ku Malawi Communications Regulatory Authority, Malawi Broadcasting Corporation, Electricity Supply Corporation of Malawi komanso Malawi Energy Regulatory Authority mwaena. Blessings Mpinganjira kuwerenga ripoti limene walemba ndi Deogratius Mmana. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma nyumba ya malamulo Kondwani Nankhumwa wati sanakhutire ndi uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera potsekulira zokambirana za aphungu a nyumba ya malamulo. Malingana ndi Nankhumwa, Achakwera anakanika kulumikizitsa masomphenya a dziko lino pa chitukuko ndi zimene analonjeza pa nthawi ya kampeni. Mwachitsanzo, Nankhumwa ati Achakwera anakanikanso kunena zimene boma lawo likuchita pofuna kukwaniritsa lonjezo lopereka mwayi wa ntchito kwa anthu 1 million, kupereka ndalama za pamwezi kwa anthu achikulire komanso pamene dziko lino lili pa nkhani ya thumba la ngongole za achinyamata la ndalama zokwana 70 billion kwacha. Audrey Kapalamula anali ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe ndipo ali ndi zambiri. Nankhumwa ati miyezi 10 yapitayi anthu ambiri ataya ntchito zawo komanso kuti chuma cha dziko lino sichidapite patsogolo. Iwo ati mchitidwe wakuba komanso katangale wachulukira pamene Achakwera akulephera kuchita chiganizo chokhwima pa ndalama zomwe anthu adawononga zokwana 6.2 billion kwacha zothandizira pa matenda a COVID-19. Nankhumwa atinso ndizomvetsa chisoni kuti mtsogoleri wa dziko lino alibe chidwi chofuna kuwunikiranso mmene ndalama zokwana 17.5 billion kwacha adazigwiritsira ntchito ponena kuti palibe ndalama zogwirira ntchitoyi. Tikuona kuti nthawi ikutha zomwe analonjeza anthu zija sizikuchitika. Analonjeza zambiri, ntchito achinyamata 1 million zipezeka, magesi, madzi azilumikizitsa ulere, kuzakhala kuti sabata yapadera yonena kuti anthu samazalipira sonkho duty free week. Pa nkhani ya zachuma, Nankhumwa ati pamene matenda a COVID-19 akukhudzabe ntchito za malonda m'dziko muno, iwo ali ndi chikayiko ngati boma likuchita chotheka pofuna kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino ngakhale pali matendawa. Achakwera akuyembekezeka kukayankhapo zomwe aphungu akambirane pa 28 Meyi chaka chino. Kummawa wa pampando wa komiti yoona za maudindo osankhidwa mboma a Joyce Chitsulo anauza nyumba ya malamulo kuti komiti yawo idagwiritse ntchito ndondomeko yopereka malikisi pa nthawi yomwe Amartha Chizuma adawakana kukhala wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Achitsulo omwe amapereka ripotiri nyumbayi itafunsa za ripotiri sabata yatha
anati membala aliyense amapereka amalikisi poonekera ukadaulo komanso maphunziro mwa zina molingana ndi lamulo loyendetsera ntchito zothana ndi katangale mdziko muno. Iwo ati malingana ndi ndondomeko zomwe adayika, komitiyi imayenera kuvomereza munthu ngati angapeze malikisi 17 pa 25, koma Chizuma adakwanitsa kupeza malikisi okwana 14.9. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindikanso zakufunikira kwa maphunziro akachenjede pa chitukuko cha dziko. Achakwera amayankhula pamwambo opereka madigiri, madiploma ndi certificate ophunzira amene amaliza maphunziro pa sukulu ya Malawi University of Science and Technology MUST m'boma la Tcholo lachiwiri. Jameson Chauluka anali nawo pamwambo. Those of you being educated in science, technology, engineering and mathematics, STEM. Achakwera ati luso la makono ndilofunikira kwambiri pamene dziko lino likufunitsitsa kukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko a 2063 amene adzakhalapo ngakhale atsogoleri ndi maboma atasintha. Iwo ati luso la makono ndilofunikira kwambiri pamene dziko la Malawi likufuna kutukula ntchito zachuma kuti anthu ambiri akhale ndi mpata opeza zinthu zofunikira pamoyo mosavuta. Achakwera pamenepa alangiza ophunzirawa kuti apeze maluso ena onjezera kuphatikizapo luso loyambitsa komanso kuyendetsa ntchito za malonda zosiyanasiyana kuti atukuke. Polankhula mtsogoleriyo asanayankhule, mkulu wa yunivesiti Profesa Adres Malata walangiza ophunzirawa kuti akagwire ntchito mwaukadaulo komanso modzipereka ponena kuti iwowa ndi akazembe asukuluyi. Ophunzira 364 ndi amene atsiriza maphunziro awo, koma ophunzira pafupifupi 40 ndi amene adali mchipindachi. Pakadali pano mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda wati achinyamata ophunzira ndi ofunikira kwambiri pothetsa umphawi m'madera akumudzi. Abanda anena izi pamene ophunzira 14 amaliza maphunziro a chaka chimodzi amomwe angagwirire ntchito ya mabungwe omwe si aboma. Maphunzirowa anakonzedwa ndi bungwe la National Democratic Institute ndi thandizo lochokera ku National Endowment Fund. Ndi zambiri pa nkhani mulipoti ili. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamwambo opereka masatifiketi, Mibawa anati kudzera ntchito za mabungwe omwe si aboma achinyamata ndi udindo waukulu osintha miyoyo ya anthu am'madera osiyanasiyana. Iwo anati boma paloka silingathe kukwaniritsa zokhumba za anthu m'madera osiyanasiyana. Mabungwe akunja ndi anthuwa maindiwo agwire akhale ndi mgwirizano, koma upangiri umene akufuna anthuwa ndiwoyenera kuti tiyathandize fuko at the end of the day kukhala ndi mabungwe osakhala boma amphamvu, boma yamphamvu, anthu ndi amene amathandizika. Ndipo mkulu wa National Democratic Institute kuno ku Malawi Arish Data anati achinyamatawa aphunzitsidwa luso lofunika lomwe lingathandize pokhazikitsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Ndipo nduna ya achinyamata Ulemu Msungama anati mabungwe omwe si aboma ati ntchito yayikulu yothandizana ndi boma popititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Ena magezo oti mwina ukakhala ma civil service organization ndi kuti mumalimbana boma kapena ndinu ndani wa boma sizikhala choncho. Amene ajali penepo chopangana kuthandizana ndi boma. Pamwambo omwe uphungu wa dera la kumpoto mboma la Chikwawa Owen Chomanika anafotokozera achinyamatawa pamene angagwirire ntchito ya mabungwe omwe si aboma mothandizana ndi boma popititsa chitukuko cha dziko patsogolo. Taonga Sabola. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima walimbikitsa bata ndi mtendere pakati pa anthu otsatira zipani za Mutonse Alliance. Achilima ati bata ndi mtendere pakati pa anthu onse otsatira mgwirizanowu ndi ofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Iwo ayankhula izi lachiwiri m'boma la Nchewu pamwambo otsekulira polisi ya Nsipe imene amangidwa ndi ndalama zochokera ku boma la dziko la China. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Achilima anati anthu amene amatsatira mgwirizano wa tonse akuyenera kuonetsa umodzi komanso mgwirizano osati kugawanikana chifukwa izi ndi zochedwetsa chitukuko cha dziko. Iwo anafotokoza kunena kuti mgwirizano umenewu usamangooneka pakati pa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi iwowo monga wachiwiri wawo. Ndipo Achilima anathokoza kamba ka polisi yatsopano imene amangidwa ponena kuti iyi ithandizira kwambiri dera lawo. Ndikuthokoza kusangalala kuti kwabwera chitukuko kuno mawa kuno ndomwe tanena kale aja kuti anthu akuno kunsipe monga ngati nzika za mdziko muno udindo watsalira iwowo kusamalira malo ano.
wachiwiri kwa wamkulu wa polisi mdziko muno Amerini Yolamo anena kuti iwo anali okondwa kuti dziko la China lawamangira polisi imeneyi. Tonse tikudziwa nthawi zambiri pamene tikufuna polisi timapereka mabuilding akale akutha, koma panopa kuti tapatsidwa zinthu za nyuwani zimene zamangidwa kutimangira kuti akumanga ifeyo zomangidwa malinga ndi mmene ife timafunira komanso mwa makono monyaditsa. Zimenezi zikutithandizira kwambiri kuti asilikali amene azigwira ntchito pano azigwira ntchito mosangalala, komanso anthu oyandikira kuno azipeza chithandizo cha polisi msanga. Ndipo kazembe wa dziko la China mdziko la Malawi Liu Hongyang anena kuti boma lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi. Iwo ananena kuti polisi dziko lina lililonse imakhala yodalirika. Polisi ya msipe imene ili mdera la fumu yayikulu Makwangwala ikhala ikuthandiza anthu pafupifupi 80,000 ochokera madera mafumu akuluakulu akwataine, Makwangwala komanso Champiti. Mabungwe ena amene si aboma atsogolera zionetsero mu mzinda wa Lilongwe lachiwiri pofuna kuonetsa kukhumudwa ndi kuchedwa kwa boma kukwaniritsa zina mwa zinthu zimene linalonjeza. Mabungwewa ati akufunanso kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera achotse nduna zina zimene zikukhudzidwa ndi katangale. Koma ndi mmene akufotokozera Matthews Kasanda, nduna zofalitsa nkhani Gospel Kazako, yati mabungwewa akuchita zionetsero pa zinthu zimene boma layamba kale kukonza. Anthu ochita zionetserowa motsogozedwa ndi mneneri wa mabungwewa a Philip Kamangira ati boma likulephera kuthana ndi katangale mdziko muno. Iwo ati malipoti omwe akumveka kuti akuluakulu ena aboma anasakaza zina mwa ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zolimbana ndi kufala kwa nthenda ya COVID-19 ndi umboni okwanira kuti mdziko muno muli katangale. Iwo aperekanso kwa mtsogoleri wa dziko lino masiku 7 kuti achotse nduna zomwe ati zikukhudzidwa ndi katangale. Imodzi mwa iyo kukhala nkhani ya mmene chuma chathu chaonongedwera ndalama zokwana 6.2 billion. Tikudziwa ife kuti anthu amangogawana. Ndiye tikunena kuti panopo masiku 7 akatha ngati boma siliyankha ife tikatseka ofesi ina iliyonse ya nduna. Koma nduna zofalitsa nkhani Gospel Kazako wati zomwe mabungwewa akukakamiza boma kuti lichite ndi zoti boma likuchita kale ndipo lili ndi chidwi chachikulu polimbana ndi katangale. Iwo apemphanso mabungwewa kuti abweretse umboni woonetsa kuti akuluakulu ena aboma komanso ndunazi zikuchita katangale. Anthu ochita zionetserowa anayenda kwa pafupifupi maola 3 kuchokera pa bwalo la Lilongwe Community kukadutsa pa chipatala cha Kamuzu Central nkukathera ku maofesi a konsolo ya Lilongwe. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zambiri takhani pomwepo. The Academy of Sciences, in partnership with the Ministry of Education through the Directorate of Science, Technology and Innovation and the National Commission of Science and Technology, will be launching the Academy of Sciences in Malawi. The launch is supported by National Planning Commission, United Nations Technology Bank, NASAC, in line with Malawi's 2063 Strategic Development Goals. The Academy of Sciences in Malawi is an organization that was established by a group of eminent Malawian scientists with the aim of promoting natural sciences, mathematics, medicine, engineering, social sciences. Join us during our launch on the 19th of May 2021 from 8 a.m. to 1:30 p.m. For virtual attendance, please visit the link. The venue will be at Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, Bunda Campus. The guest of honor during the event will be the Honorable Minister of Education, Agnes Makonda Nyalonje. You are all welcome. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day.
Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu madzulo uno. Bungwe la Technical Entrepreneurial and Vocational Education and Training Authority TVETA lalimbikitsa maphunziro aluso lamakono la ntchito zamanja pakati pa anthu okhala m'madera akumidzi. Akuluakulu bungweli ati ali ndi mapulani ophunzitsa anthu 162 amene amaphunzitsa anthu ena lusoli. Zina mwa ntchitozi zikhala njira zamakono za luso losokera komanso konza magetsi. Patience Lunda wadza ndi zambiri mulipoti ili. Anthu omwe adaphunzitsidwewa achokera m'masukulu a midzi omwe amaphunzitsa maluso amanja osiyanasiyana m'dziko muno. Mkulu wa bungwe la TVETA Wilson Mapulumiza Nkhoma anati maphunzirowa cholinga chake nkufuna kuti lingaliro la boma lofuna kulemba ntchito wa chinyamata 1 million kuti litheke. Kuwabweretsa panopa ncholinga chona kuti tiachita upgrade aphunzire maluso ena amene angachoka kugwiritsa ntchito kukagwira ntchito yawo. Ndiye akaphunzira maluso amenewo tindi chikhulupiriro kuna kuti ana skulu amene tiziwatumizira kuti awaphunzitse akaphunziranso luso limene aphunzira latsopano lija. Ku chigawo cha kumpoto achitikira ku sukulu yophunzitsa ntchito za luso lamanja ya Zolokere m'boma la Lumphi komanso Kasama m'boma la Chitipa. Mawu ake ogwirizira udindo wa bwanamkubwa wa boma la Lumphi Amakfin Zumala anati kuphunzitsa anyamata ambiri luso la ntchito zamanja kuthandiziranso kukwaniritsa lingaliro la Malawi Vision 2063. Tili ndi Vision 2063 imene ikufotokoza zoti amalawi titukukire limodzi. Ndipo chindomera imodzi ya kutukuka kumene titukukire limodzi ndi nkhani ya industrialization. Kuti izozo zitheke tena kukhala ndi anthu amene ali ndi luso ndi upangiri wochita zinthu zosiyanasiyana. Mawu ake mfumu yayikulu Zolokere ya mboma la Lumphi inathokoza TVETA chifukwa cha ganizoli popeza chinyamata ambiri mdera lawo amangokhala chifukwa chosowa ntchito. Anthu okwanira 43 ndi omwe akuyembekezereka kuphunzitsidwa ku chigawo cha kumpoto. Dziko la Malawi litenga nawo mbali pa msonkhano wa United Nations Food System Summit mwezi wa Septemba chaka chino. Nduna ya zaulimi Robin Lowe yati cholinga cha msonkhanowu ndi kutukula ntchito za ulimi pa dziko lonse. Blessings Mpinganjira ali mu mzinda wa Lilongwe. Polankhula pa mkumano wa Nkhani Alowe anati mkumanowo uthandiza dziko la Malawi kupeza njira za ulimi zatsopano, kukweza misika ya zokolola, komanso kuthandizira kuti dziko lino lizikolola chakudya chokwanira. Iwo anati unduna wawo upereka mwayi kwa Malawi kuti atengepo mbali pa mkumanowo popereka madandaulo omwe amakumana nawo pa nkhani za ulimi komanso njira zatsopano zomwe zingathandize kukweza ulimi m'dziko muno. Tufuna timve maganizo choka kumusi kuja, maganizo amene aja abwere tione mmene kunsonkhano waukulu tingakaperekere zimene ngati Malawi tili nazo. Chifukwa tikanena za chakudya tisangowunika kuti kodi talima chakudya chatuluka, tionenso kuti kodi titha kutusa chakudyacho mpaka liti, sikungotusa chaka chimodzi. Iwo anati ndondomekoyi ithandizira kuti dziko lino lipeze mfundo zokhazikika zomwe zingathandize pokweza ulimi. Munkhani zina, kampani ya Reply Malawi yati ndiyokhumudwa ndi kukula kwa mchitidwe wokuba mitengo kumalo ake anamchedwa pa phiri la Mulanje. Kampani iyi yati tsiku lina idzakakamizika
kutseka fakitale yake yopanga matabwa imene ili kulimbe mu mzinda wa Blantyre kamba kosowa zipangizo ngati mchitidwewu upitirire. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Kampani ili pa mgwirizano wa zaka 25 ndi boma kuti zisamalira komanso kumakolola mitengo yopangira matabwa pamalo anamchedwa mu phiri la Mulanje. Poyankhula pa ulendo wathu wa nkhani okayendera malowa wofalitsa nkhani za kampani Lazarus Chakwera adati ntchito zawo zikupitirira kukhuzidwa ndi kuba kwa mitengo komanso kulowelera kwa anthu pamalowa. Iwo adati mtengo umatenga zaka zambiri kuti ugule kotero kuti anthu akaba zimakhala kuti zakhuza ntchito zawo. Kulimbi kumene kuli factory yathu timadalira mitengo chokera kuna nchedwa ku Mulanje kuphira Mulanje. Apapa ndiye kuti tilibe zipangizo zogwirira ntchito ku factory yathu ya Kulimbi. Chimene chichitike nchona kuti factory imeneyo ndiye kuti itsekedwa. Nanga si zogwirira ntchito zipangizo palibe. Izikatero ndiye kuti anthu ena sakhalanso ndi ntchito. Anthu ena amene amazagula matabwa kumapita nawo kuma workshop kwawo ndiye kuti sakhalanso ndi zogwirira ntchito. Nawonso business zawo zikhuzidwa. Ndezi zinzomvetsa chisoni. Kampani idalemba ntchito anthu 500 amene amagwira ntchito ku Mulanjeko komanso ku factory yake Kulimbi. Mlembi wa bungwe la Muloza Forest Cooperative Society Limited Amson Munguluma amene nawonso agwira ntchito yosamala mitengo mu Nkhalangoyi adati kampani sikupereka chitetezo chokwanira pamalowa. Apapo ndi mmene ndithu zikuyendera chifukwa malo aja mukhoza kuona kuti ndi pafupi ndi pamene pali Nazare ya library. Komano anthu okubata wapezanso inu mwaona akuthawa. Anthu amene aja apakana khawa kuti panali achitetezo sakanalola kuti mtengo udulidwe pamene paja. Akanazo kuti ine ntchito yanga ngati mtengo ungadulidwe apa ndi kuti ntchito yanga ili kupita kuchani kuchiopseza ndi chosa. Koma Achimwala adati kampani idalemba anthu okwanira mbuyomu koma adathamangitsidwa ndi anthu akumidzi. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Amartha Chizuma ali ndi zaka zitatu zokha kuti abweretse kusintha pa ntchito yolimbana ndi ziphuphu ndi katangale m'dziko muno. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma m'nyumba ya malamulo Kondwani Nankhumwa wati sanakhutire ndi uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera potsekulira nyumbayi. Mu nkhani zina mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindikanso zakufunikira kwa maphunziro a ukachenjede pa chitukuko cha dziko. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamasiki nthawi zonse kuti mudziteteze inu ndi anzanu ku COVID-19. Ndiwo patsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana. It's the grand opening of Glale Shopping Mall opposite pa Bingu National Stadium. Zikateretu ndeti kungwerera ku Jaiva basi ndi Skefa Chimoto and the Real Sons Band. Muyuda Anthony Makondetsa komanso the Black Missionaries Band yonse pa stage. Komanso osaiwala kuntamanda mwambuye Kondwani Chilima the Great Angels Choir. Sonsezi ndendi pa Chiweru 22 Mei kuyambira 4 koloko masana. Mtengo pakomo ndi 4,000 kwacha yokha basi. Eyetu Lilongwe 20 ukuti kusangalala the grand opening of Glale Shopping Mall ndi chitansika wa Artef Academy. Artef Academy has highly qualified and professional teachers with proven track records, well-equipped computer and science laboratories, and a library stacked with all the necessary material to ensure your child has the essential resources to attain high grades. Artef Academy is currently offering the MANIB curriculum at both JCE and MSCE level and has all the key subjects on offer. Places are available from Form 1 to Form 4. Classes commenced on the 4th of January and enrollment is still in progress. Parents and guardians should note that there is a registration fee of 5,000 kwacha only.
ATEF Academy is located in Chata, Chileka in Blantyre. For more details, contact the director on 0888 893 521 or the head teacher on 0888 628 088. You can also email us at atefacademy@gmail.com.